Apabila Anda batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung memakai tisu. Kemudian tisu dibuang ke tempat sampah. Apabila Anda batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan dalam baju Anda. Apabila Anda batuk dan flu, gunakan masker agar orang lain tidak tertular. Tidak meletakkan masker bekas dipakai pada leher, karena bisa menyebar kembali virus dan bakteri ketika digunakan kembali.